carito inyiak patang ko tantang urang Balingka ko datang no dari Koto Tuo. Koto Gadang. Koto Gadang, Koto Tuo, iyo. Ya kan? Ya. Nan datang ka siko. Ya, Gunuang Singgalang ko, kalau janyo nan tuo-tuo, memang daerahnyo ndak baitulah bapanduduak doh dulu. Tapi, urang nan, nyo duo jurusan nan datang tu. Nan partamo datang dari daerah Baso ka Bukittinggi, taruih ka Koto Gadang, ya kan? Taruih ka Bukik Kapanasan, taruih ka Balingka. Ado nan datang dari Padang Sikek, ha, taruihnyo ka Tandikek, ha, malerengnyo Gunuang Singgalang, taruih ka Koto Tuo, Koto Tuo taruih ka Balingka. Iyo, iyo. Ha, beko urang nan ndak namuah tingga di Balingka, ado nan pai ka Malalak. Iyo. Ha, ado nan pai ka Lubuak Basuang. Adaiknyo duo macam. Nah, adaik Koto Piliang jo Budi Caniago. Ha, jadi istilahnyo, kaduo-duonyo pakai. Ha, ado istilah nan tuo-tuo, pisang sikalek-kalek utan, pisang timbatu nan bagatah, adaik Koto Piliang bukan, Budi Caniago antah, samo dipakai kaduonyo. Nah, itu tentang sejarah Balingka, patang ko, carito no, Koto Dalang, nagari Koto Dalang, Iyo. Gabuang jo nagari Pambatan. Nagari Subarang ko baa carito no ko? Subarang tu anaknyo Pambatan tu. Ampek sukunyo ka daerah Pambatan. Iyo, iyo, iyo. Nah, jadi Pambatan jo Subarang ciek karapatannyo tu. Iyo, iyo. Kalau nan Koto Ilalang bardiri sandiri, ciek lo karapatannyo. Iyo, iyo, iyo. Ha, jadi bateh Koto Ilalang dari Sungai Limau ka Sungai Ngalau. Ha, nan bateh Pambatan dari Sungai Ngalau ka Sungai Masang. Sungai Masang ni Sungai Landi tu. Iyo, ha, iyo, itu. Jadi lah babateh dari saisuak lah tu babateh. Batehnyo alami, alam. Tapi tetap tigo jorong itu, nah. Ha, iyo, sasudah pamarintahan di zaman Orde Baru, mako bajorong-jorong awak lah jadinyo, dijadikan tigo jorong. Ha. Tigo jorongnyo, dijadikan tigo. Oh, sababnyo ingin lo badiri sandiri supayo barkambang daerah Subarang tu. Iyo. Kundaknyo panduduknyo saketek. Nah, kalau digabuang Subarang jo Pambatan, banyaknyo tu. Iyo, iyo. Koto Lalang daerahnyo laweh, panduduknyo kurang. Itu tentang nagari dulu, nagari Balingka di Pariaman tu, ha. Di daerah Pasaman. Pada Pasaman. Iyo. Baa lo carito no tu, danga-danga no carito no tu, iyo, nagari Balingka nan di Pasaman tu, asalnyo dari siko ko? Ado kemungkinan asal, so daerah di sinan, daerahnyo perbatasan antaro Tapanuli Selatan jo nagari awak. Ado urang Mandailiangnyo, adonyo agama Islam. Iyo, iyo, iyo. Nah, perbatasan tu ado Mandailiang, ado Minang. Ha, jadi, kebetulan ado nagari banamo sinan tu, ciek kecamatan. Balingka kecamatannyo. Iyo, iyo. Ha, jadi, bagi generasi mudo, cubolah jalan-jalan. Kalau urang Balingka, awak, jan beko awak sajo mangaku namo Balingka tu, urang sah. Masih daerahnyo Merauke Awai tu Sumatera Barat tu, tu. Cuman daerah Pasaman Barat. Pasaman Barat. Nah, di Pasaman ado. Iyo. Nah, di Pasaman ko campuran ko. Nah, jadi bisa aja, buliah aja ditelusuri tu, yo. Nah, iyo, kalau apo, bisa awak jalan-jalan, kan? Iyo, bisa aja tu. Nah, beko dicaliak foto pelang daerahnyo tu, kito salin, nyo ado tu di Naro, beko pai awak ken. Jalan-jalan lah baro, bara Honda andaknyo, yo Honda jadi yo. Iyo, Merauke Awai tu. Iyo, iyo. 6 jam, hanyo 4 jam kan, 5 jam lah pai awak tu. Iyo. Ha, beko, kalau raso kamalaman awak bisa baranti di Simpang Ampek. Iyo. Adiak den kan ado kadai sinan. Iyo. Bisa lalok di sinan. Aman awak minum makan awak. Balingka jorongnyo tigo, antaro bukik jo Gunuang Singalang. Ma, daerah aponyo Batu Tagak, tagaklah batu ganti carano untuak pandanti dagang nan pulang. Ha, itulah batu, batu se baru tagak. Sipaik urang Balingka, ha, suko maninggakan kampuang marantau. Ha, tinggalah kampuang ranah Balingka, aso hilang duo tabilang, Gunuang Singalang tolong jo doa. Asa jan hilang sabalun pulang, ha, kito bangkik batang tarandam. Jadi himbauan kapado putra daerah Balingka, anak negeri. Ha, cintailah negeri ini. Biarlah buruak-buruak bana kampuang asa awak. Bersyukurlah kamu jadi urang Balingka. Semiskin-miskin di parantauan, tanah kamu masih luas di kampung halaman.